Noj tooj, lawv tuaj saib. Kuv thauj lawv tuaj mus saib lawv yawm. Lawv yawm lub tsev lub no. Thaib mab daum ua ntau yam ncig thoob plaws. Tes teb ntau yam no mas ntau tiag tiag. Tus Mis Kas los saib lawv yawm tag nrho. Tag nrho lawv pab no yog lawv tsev neeg. Qhov aav ces koj saib lub kaum aav twg na. Ces yuav txhua kawg ib co ntoo los xi mas lug ces laub kawg ces khawb kom luj ces tso xi mas rau yawg qhov aav tib tug xwb. Ces tso plaub tug xaus. พ่อของพ่อเบสไง พ่อพ่อเบสเป็นตำรวจนะ พ่อเบสไง เป็นตำรวจ Yawm muaj hwj chim ces yawm txaav peb. Lawv tab tom yuav los ntawv rau lawv yawm. Txiv Lauj, txij qhov twg rau qhov twg mas qhov aav? Txij qhov twg? Ib nyuag txij qhov twg? Lawv yog cov xeeb leej xeeb ntxwv cov tub nyab. Yog teb zog ces koj cia cov tuav los tau, tuav cov Cov kwv tij puas khav pem lus ces teb ib tug lus ib tug lus tod tas ces kuv mus txhawb pem tas. Koj muab no, tso no, es koj hais tib.